Mundialmente, dia 21 di februari tur aña ta wordo celebra e Dia Internacional di Idioma Materno. E dia aki ta wordo dedica na e idioma cu ta wordo papia riba e isla of e pais cu bo ta bibando riba. Anto den e caso aki nos ta papiando ora di nos idioma Papiamento. Sigur cu si, esai sin duda alguna. E Papiamento ta wordo papia riba Boneiru como eigenlijk ta nos idioma materno y e ta wordo selebrá pa dia 21, pero na Boneiru nos ta hasi un aktividat mañan ku Dios ke, ku ta 18 di febrüari, di kual tin un diktado ta tuma lugá pa skolnan básiko i un diktado tambe pa públiko general. E ta tuma lugá den oranan di tramèrdia, di 2 or pa 4 or, pa skolnan básiko, ku por manda representante di nan alumnonan ku ta haña enseñansa di Papiamentu pa nan praktiká esaki, i den ora djanochi di 7 or pa 9 or tin un diktado pa públiko general. Tur dos diktado ta tuma lugá na Gran Chaparral, ku ta un lugá tòg hopi bon konosí pa e pueblo di Boneiru. Na en prinsipio nos ta pidi registrashon, pero ya, bo ta lag'é liber pa si no tur hende ku a logra registrá su mes por pasa tambe partisipá na e aktividat aki. Asina ta ku nos idioma materno ta Papiamentu, esnan ku ta papi'é mester por skirbié tambe, pasobra tin dos kos ku bo ta hasi: bo ta papia e idioma i bo ta skirbi e idioma, i hopi bia den e skirbimentu tin su, kuminsá, tin su kentjes na manera bisa un aksento aki, un koma ya, i e parti ei nos ta puro modo via di diktado pa e pueblo ku ta papia e Papiamentu por dominá esaki tambe, di modo ku mañan ku Dios ke, ora bo tin ku skirbi un karta, bo sa presis kon pa pone e aksento òf skirbi e palabra korekto. E parti di e idioma materno ta asina ta ku último aña tin avanse ta tuma lugá aki na Boneiru, kaminda ku nos ta hasiendo trámitenan den kooperashon ku Fundashon Akademia Papiamentu i Stichting Splika, ku ta e dos organisashonnan ku ta yuda skal i gobièrnu di Boneiru hala e idioma aki pone riba e pedestal ku mester ta, i tambe pa e den Handvest na Hulanda esaki wòrdu ankrá komo un idioma di minoria ku ta wòrdu rekonosé.